Oras madihita saluna saksongoni nang hamu ruas ni HGP mampang perapatan na mangihuton permingguan di Manoguton melalui streaming upasatan matuamu tabido horas nami oras madihamu saluhutna selama mengikuti kebaktian mahita. Acara minggu dihita di Manoguton 5 minggu ke-10 setelah Trinitatis. Adorak sota mulai perminggota jumulo mahita taparadi rohatta martangyang nahohom mahita di bagasar rohatabi. Marede mahita siya bukwede nomor 110 ayat 1 2. Marhiti-hiti goar ni di bata amang dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Natigor do akan dalan ni Jehovah jala halak partigor merdala di sing alai anggo halak parjahat tersuladit do di sing. Haleluya.
martangiang mahita. Ali Tuhan di bata para siroha jalan abonar, madok mauliate hudok kami ala di pabisar ho tuhami barita nauli, na manodangi rohanami, ay ala ni i ubahin hutadahami ho doho lomo ni roham. Di pangido rohanami naing mangulahon lomo ni roham hami saliling dingulu namion. Jala naing mertua hami bahenomu, say parbadiay marohanami marhiti-hiti todim, jala pergugui mahami mangorom hisap-hisap doho mangotapon roha portibion, say palas marohanami mangului ho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di mingguta sadarion ima siad Yesaya 50 ayat onom saha tupitu songnoma hatana. Da odo parposaon nahu halomohon kuharhari akka ihotiho ni hajahaton palua akka tali ni auga jala palua halak na ni rupa jo jala robuhi nasa auga. Da oddo molo di ponggoli ho rotim tuhalak namale jala ditangihon ho itogihok ko tujabum halak nadangol dohot panakar-nakar molo di daho halak namar saimara gabi diabitiho ibana jaladang mertabuni ho maradapon sibukmu imasahakna rak mangidugugo mahita mangulahon na hubar tupatit nai ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hubar tupatit mi. Amen. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargugu na suatu dosan perdenggam basa dohong
jalaro di saliling do asini roham. Say marpuamuati maroham di hajaton nami. Jala say unang be ingot akadusa nami. Ay jujud do hami merdosa maradupok ko. Jala jujud do husungguli hami rimasmu marhiti siyan pangalesyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalesyon nami. Unang alang asini roham, say urupi mahami. Ho ali Tuhan di bata hatuaw nami. Palua hami, jala sa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dosata. Songonod do pakaholongi ni dibata di portibion. Pola dua anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa liling ni lilinga di ibana. Hasangapon ma di dibata na di gijang. Amen. Epistel di mingguta sa darion, imanan yenet siyat buku ni Mateus 23, ayat 23, saha 20, tajahama marsorik-soring. Marjea mahamu si boto surat doho parise, hamu pangatsi, ay di parsapulu hamudo, akka suacuanan na mekmet, alay tading do akka pati na umahol di bahik kamu songon hatigoran para sirohaon dohot haburjuhon siulaon do nasadaon alay unang ma tading nasadaan. Hamu partogi na mapitung di pasisi hamu dorongit alay agaja di bundut hamudo. Marjea mahamu si botu surat doho parise hamu pangasi ay di paya samudo panginuman doho makuk siat duru hape marisi padobon dohot pardabuson. Eho parise nama pitung parbagasan nai panginu namani majalo payas asagabe yas nang duruna. Marjea maham hamu si boto surat doho parise hamu pangatsi ay sumaddo hamu tutanoman
na hinapuran akad na denggan berengot siya duru hape marisi holi-holi ni akanamate dohot nasa narotak. Tongon songon ni hamu, tigor hamu nian idaon ni halak sian duru. Alai anggo di bagasan, gok pergasian do hamu dohot naso uhum. Ima sahatna, mertua do na tumangihon hatani debata jalan au piopsa. Amin. Tidak kuma haporsial teng songon na hinatidakon ni dongata sa porsial di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumopalangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman itu buon ni si Maria na gabi-gabi siatot di porbadia adorak suabuan ido to hatta na tumaw na birnit di pangumuan ni Silatus na mati terpajal do ibana di hao pinursilang na tuat tubanua toru dong di tanong na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul siamu ni debata Jehovah amanai pergugo na suatu dosani isimay mana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mati au porsia dito di porbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dihasesan ni dosa doho dihatain na mandok mulak mangulu sugot daging ni halak nang mati doho dihanguluan na surasuda. Amin. Dabege kor virtual sian ina Deborah.
Tabegema titing masa di mingguta sa darion. Shalom. Shalom tabegiman tikting ni Huriata di bagasan mingguan. Padjolo, guarni minggu ta sadarion ima minggu pasapuluhan dung trinitatis dohot topik ulahon mauhum dohot hasitongan. Paduahon pelian tu kotilon. Padjolo sadarion minggu 8 Agustus 2021 naik patu pautado pelian tu jolo tu keperluan pesta kotilon. Paduahon di hari Minggu 15 Agustus 2021 naik patu pautado pelian tu jolo tu keperluan pesta kotilon. Patuluhon luas natambah mamuka sadarion Minggu 8 Agustus 2021 gabe ruasni hudia HKBP Mampang Perapatan keluarga David Antoni Sirait Gloria Agustina Haulina Borusiagian dohot sada ianakon nasida. Alamat Jalan Mampang Perapatan 10 Walu nomor 42 RT 6 RW 5 Kelurahan Duren 3 Jakarta Selatan. Nasida pindah sian HKBP Pemantang Siantar masuk sektor 3. Paupaton Pertangengan sektor di hari Selasa 10 Agustus 2021 masuk pukul 10 siang 10 WIB Patu Pautado Pertangan sektor Mahite Zoom meeting dengan meeting ID yang terlampir di Wata Jemaat minggu ini di sektor Tolu di keluarga B. Silalahi Boru Lubantobi. Palimahon Patanakon Hatani Debata Manang PHD. Parjolo di hari Selasa 10 Agustus 2021 pukul 10 WIB naik Patu Pautado PHD Inahana. Isa sohonma tu sude inahana asariama mandahoti PHD. Paduahon di hari Sabtu 14 Agustus 2021 pukul 10 pitu WIB naik Patu Pautado PHD Ina Debora. Isa sohonma tu sude Ina Debora asariama mandahoti PHD. Patanakon hatani debata di Patupa Marite Virtual Zoom dohot meeting ID yang terlampir di Wata Jemaat minggu ini. Ponopon Parheon Laposubulo di hari Minggu 15 Agustus 2021 ima pesta puncak Parheon NHKBP di Patupado ND Pujian berupa Good From Home Manang KFA secara virtual. Papituhon Pesta Gotilon 2021 Ganok Taundo Saita Patupa Pesta Gotilon Pesta Puncak Gotilon Neng Patupauta di hari Minggu 12 September 2021 Jala Taidama Rumah ni kegiatan na adung dihita Patjolo Payung Gotilon Paduahon Celeng Keluarga yang Patuluhon Bazar Online yang diadakan pada tanggal 8 Agustus 2021 dari seksi Ina dan Deborah 15 Agustus 2021 sian seksi NHKBP 20 Sia Agustus 2021 sian seksi Sekolah Minggu 5 September 2021 sian seksi RHKBP. Pawoluhon pembagian vitamin kepada jemaat yang terpapar COVID-19 siang. Pinabotohon tu sude ruas ni huri HKBP Mampang Perapatan. Hombar tu hasil sermon Parhalado di hari Jumat 30 Juli 2021. Marnida torok ni ruas HKBP na terpapar COVID-19 sia baik na isolasi mandiri manang dirawat di rumah sakit. Disepakati rap dohot Dewan Diakonia Satgas COVID nunga didistribusikan vitamin tu ruas ni huria na terpapar COVID-19 sia baik yang sudah sembuh maupun dalam pemulihan. Pendistribusian berdasarkan data na masuk Marite Sintua sektor masing-masing. Tuhan memberkati. Pasiahon peduli dampak COVID-19 sia HKBP Mampang Perapatan. Pinabotohon tu sude ruas ni huria HKBP Mampang Perapatan
Hombar tu hasil sermon Parhalado di hari Jumat 10 Juli 2021 nunga disepakati mardida kondisi dohot situasi nama saon tunggu dangdo luas di huriata na terpapar COVID-19 sia dohot kona dampak pandemi COVID-19 sia. Parhalado rap Dewan Diakonia mangido pangurupion laho mangurupi ruas ni huriata. Partisipasi ruas ni huria Boima tak Thomas melalui rekening Huria HKBP Mampang Perapatan dengan nomor rekening yang terlampir di Wata Jemaat minggu ini. Mulia tema pasahat hamid tu ruas ni huriata di pangurupion dohot kerjasamana. Songon hatani debata. Masih rupan mahamu mamosat akan nadok-doki ima dalam mengaradoti patik ni Kristus. Sian Galatia pitu onom ayat 2. Amin. Pasapuluhon ruas nama Said. Tabuan mah di bagasan tangyata ruas nama Said. Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STHMM. Sian sektor 3 dirawat di Rumah Sakit Tebet. Atani debata pasahat mah dalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana patureon. Siang Salmen bidu petolu puluh pitu ayat 5. Pasapuluh Sadaun ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan samingguan. Didok hatani debata. Di tangana siamun do gajang ni umur. Jala di habirangna do amoraun dohot amoliaw. Siang poda bitu tolu ayat 10. Pasapuluh 2 Parhepengon dapat kita baca pada lembar Warta Jemaat minggu ini. Akapelian amoleteon dohot nasing naso jinaha di tiktikon taidama di harotas acara na adong di tabe. Songonima tikting ni huriata di bagasan nasa minggion tuhata masu. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Tuhan Allah, Bapa yang bertata di dalam kerajaan sorga. Saat ini kami datang bersujud di hadapan Tuhan, memanjatkan puji dan syukur kami atas setiap berkat yang telah kami terima dari Tuhan di dalam kehidupan kami. Saat ini kami juga ingin memanjatkan pokok-pokok doa kami. Ya Tuhan, kiranya Engkau berkenan mendengarkan dan mengabulkan doa kami. Kami mendoakan pendeta dan keluarga, Parhalado dan keluarga, jemaat dan keluarga serta lingkungannya. Tuhan berkati, Tuhan jaga, Tuhan lindungi dan Tuhan pimpin sehingga segala kegiatan yang kami lakukan sesuai dengan kehendak Tuhan. Berilah kami kesehatan, kesembuhan, damai sejahtera dan sukacita, hati serta sikap yang selalu tertuju pada Tuhan saja. Kami juga mendoakan setiap jemaat-Mu ya Tuhan yang sedang sakit. Biarlah kiranya Tuhan berkati setiap dokter, perawat, peralatan medis, obat dan semua pendukung untuk kesembuhan atas sakit yang dirasakan. Kami memohon turut campur tangan Tuhan sehingga sembuh dan dapat beraktivitas kembali. Tuhan juga berkenan mengingatkan agar kami selalu mengingat atas kebaikan dan karya Tuhan atas hidup kami. Kami juga mendoakan program kerja gereja kami ya Tuhan, dan juga rencana kerja setiap dewan dan seksi. Kami memohon agar kiranya Engkau campur tangan agar setiap keputusan yang diambil sesuai dengan kehendak-Mu, dan berjalannya setiap kerja selalu mengandalkan Tuhan. Terlebih khususnya kami akan mengadakan kegiatan Parheon, Naposo Bulung dan juga Pesta Gotilon dan juga PA. Biarlah Tuhan sajalah yang memberikan jawaban untuk setiap usaha yang dijalankan panitia dan semua jajarannya dan rencana yang akan dilaksanakan ke depan. Kami doakan juga kepada dunia yang sudah kurang lebih 2 tahun ini terkena virus yang mematikan. Banyak negara yang masih merasakan kesakitan akibat virus ini.
termasuk negara kami. Kami memohon ya Tuhan, agar Engkau berkenan memberi kesembuhan kepada setiap negara yang mengalami virus ini, sehingga semua aspek dapat berjalan normal kembali untuk kelangsungan hidup kami. Dan begitu pula juga ya Tuhan, kami juga teringat akan negara kami yang akan sebentar lagi akan merayakan kemerdekaan. Kiranya Engkau ya Tuhan memberkati para pemimpin dan rakyat agar saling toleransi, mau kerjasama untuk membangun semua hal yang positif, agar negara kami dapat merasakan dan mengalami kemajuan yang baik. Ya Tuhan, inilah pokok-pokok doa kami ya Tuhan. Biarlah kiranya Engkau menyempurnakan doa kami ini agar layak di hadapan-Mu. Hanya di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Tabapungo pilihan bila sada A dohot sada B swaksongoni nang dihamu na dibagasat ta meringanan dibagasat tabi ta transfer ma melalui rekening Kurdia AGBP Mampang Perapatan. Mari dimahita siapa pwede nomor 20 lalu ayat sada dohot saterusna. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, menamang ramoti ate-ate do pikiran Buddha di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hamu akan hinaholongan saluhutna namar saur di bagasan parminggota sadarion ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis marhite pelayanan live streaming di Huriata HKBP Mampang Perapatan. Tetangihon ma hatan itu hatta nagabe jamita dihita sadarion imasian buku ni panurirang Jeremia di Jeremia 22 ayat sada 1 ayat sia. Buti hatan di Jehovah tuat maho tu bagas ni raja sia Juda jala hatahom ma disi hataon dohonom ma tangihon ma hata ni Jehovah ali raja ni Juda na hudul di atas habangsa ni si David ho dohot akkana posom dohot na ni rajaanmu akkana bongot tu akka harbanganon boti hata ni Jehovah raduti hamuma uhum dohot hati goran jala palua hamuma natarsamuni sian tangan ihalak pangarupa jala unang mangarupa hamu manang mabaik gogo tu halak dagang tunatading dilapin dohot tuna mabalu jala unang duruson hamu mudar nasomar pipot di ingananon ay molo diraduti hamu hataodeng saya adong do masuk tupit-tupit di bagasan raja akan marhabangsa di habangsa ni si David akan marsi hudul di hureta dohot di hoda nang ibana nang akan aposona dohot na nirajaanna alai moloso ditangihok kamu akka hataon nunga pola marwari au tu diriku inda Jehovah
ikon gabe halongonan bagason. Aisongono doha tani Jehovah tarimot tu bagas ni raja sia Juda. Gilead do ho diau ale pucu ni Libanon. Ikut gabe halongonan doho bahenokku gabe huta akkana somar pangisi. Jala au padiri untuk pakko akka jolma pangago mangaloho. Ganuk mardonga sejata. Nasida mana bahau ares akkana penilitmu. Jala manipalhon tu bagasan api. Jala torop bang sumamulu sial lambung ni hutau. Jala didok be ganuk tu donganna. Puasa tuk somoni bahenon di Jehovah tu hutaon nasai bolon. Jadi dohonon nasida ma. Allah na tinadikon nasida pada tu Jehovah debata nasidai. Jala marsobat wakka debata sileban. Uhud mangoloi nasida. Ido sahatna. Kita nahina holongan di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Nagabe topik ni minggutta sadarion ima ulahon uhum dawat hasintongan. Lakukanlah keadilan dan kebenaran. Kita nahina holongan ngolu partodion spiritualitas. Jojok doi dilapati jolma marhite kesalehan manang ngolu na diukur siat tangyangna. Ngolu na diukur sian paredeonna. Ngolu na diukur sian saluta ka ibadah-ibadah. Pakatayonna, akaidena, bahkan bono diukur sian sipanganonna. Doa kepernuluan na sigan pari. Na marharoroan mai sian. Bagaimana dia menyikapi dirinya dekat dengan Tuhan. Jadi jangan heran kita nahina holongan. Udang do standar-standar di spiritualitason ngolu partodionon manaik tu benua gijang. Seolah-olah manadikon portibion. Manaik tu benua gijang madau siap portibion. Sehingga jok dojolma menganggap bahwa orang-orang yang saleh adalah orang-orang yang mampu membumbung tinggi ke langit, tetapi dia meninggalkan bumi. Gaya hidup benua gijang, gaya hidup surgawi menjadi sentra-sentra parnguluan di partodion di dojolma di parnguluanon. Denggan doi, memang mulo denggan partodiota iko martangiang doita. Mulo denggan partodiota ikko jonok dohita tu debata ikkon marparangena denggan dohita pakatayot tapi saluhuna alai moloholan karakter-karakter sesongonido ngolu partotion. Sesungguhnya itu adalah spiritualitas yang kurang bermakna, bahkan terancam menjadi spiritualitas yang kosong. Molo terbatas hanya tentang itu saja. Boy dodang marlapatani soalnya dakwan Apostel Paulus aha malapatanna molo tukka di botoho marhata-hata hatani jolma, hatani di kasuru-suruan, bahasa-bahasa manusia, bahasa-bahasa malaikat, tetapi tidak ada gunanya jika engkau tidak mempunyai kasih. Molo sarong holong ni rohadeho sama dengan gong yang berkumandang dan canang yang gemerincing dari mana di sada Korin 10 ayat 1 sia. Artinya semakin engkau ilahi, semakin engkau harusnya manusiawi. Maka molo didoko koho jonok do debata iko jonok dohot hajol maun. Spiritualitas sejati adalah perjumpaan antara inspirasi Allah yang menyelamatkan dengan aspirasi manusia yang menderita. Jala jipang do di bagasan Yesus Kristus ternyatakan hamuliaon di debata marhite dame na sumurung na tading di portibion. Bahwa ternyata kemuliaan Allah nyata ketika terjadi damai sejahtera di muka bumi ini. Lam jonok ko tu debata ko lam jonok do parnulumu tu akan ngulu nadong di tonga-tonga di portibion. Hidupan dari dokter Tuhan Yesus Kristus di Lukas 4 ayat 10 lalu saat 10 siai songgop do tuau tod dini Jehovah roh Tuhan ada padaku oleh sebab ia mengurapi aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin. Artinya ternyata kemuliaan Tuhan terutus untuk dekat kepada kehidupan-kehidupan yang menderita di tengah-tengah dunia ini. Maka ketika Allah dalam kemuliaannya datang ke dunia ini untuk menyampaikan kabar baik,
maka sesungguhnya kabar baik itu harus mendaras di kehidupan dunia ini. Molorode bata di bagasan hamuliaonna laupa luahon akana porsu akana dangol di portibion. Puasa adong depesiat tongat-tongat nama jonok kita tuh di bata, tapi justru kita mengabaikan, meninggalkan ngoluna di hadang oloni, dongan dari bagasan haporsuoni, lahu mangadu, lahu mengejar hamuliaon di Jehovah. Banyak orang meninggalkan dunia yang penuh penderitaan untuk mengejar-ngejar kemuliaan Allah. Sementara Yesus Kristus, dia justru menghadirkan kemuliaan Allah dengan menyentuh kehidupan dari bagasan aku goson hadangolon dohot akka na asing. Kita nahi na holongan alani ido tanda ni jolma nama nada debata. Tanda orang yang bertuhan adalah ketika dirinya semakin beradab. Itu dah. Tanda orang yang mengenal Tuhan ketika dirinya semakin beradab. Dan tanda orang yang beradab adalah ketika dia mampu makaholongi. Dan tanda orang nama kaholongi ima semakin tinggi rasa kemanusiaannya. Dan semakin tinggi kemanusiaan seseorang, maka dia tinggi pula keadilan dan kebenaran yang dia lakukan. Artinya semakin tinggi nilai kemanusiaan kita miliki, kok uhum do hasit tongamma parangena. Kita nahina holongan. Parani do amat dokon adalah hal omong kosong. Jika ada orang mengaku beriman namun tidak mengasihi, dan omong kosong juga jika ada orang berkata dia mengasihi tapi di dalamnya tidak ada keadilan dan kebenaran. Itu dah. Artinya Idok si Johannes di sada Johannes supaya 20 mulong jol mamad dokon dihaolongi mana debata ala dihosomi donganna pergabus dui baru benon nama kaholongi debata nasoni idana donganna natarida bedak tuk rohana lama kaholongi. Artinya bahwa ternyata jika ada orang berkata dia mengasihi Allah tetapi mengabaikan bahkan membenci saudaranya, sesungguhnya dia adalah pendusta. Bagaimana mungkin dia bisa mengasihi Allah yang tidak kelihatan? Realitas kehidupan di dunia pun dia tidak bisa atasi. Ini noaing. Udang dojolma diurus urusan Tuhan, urusannya nggak bisa dia urus. Banyak orang berkata dia mengasihi Tuhan, tetapi dia menghajar istrinya, dia menghajar suaminya, dia ingkar terhadap janjinya, dia ingkar terhadap cinta kasih yang harus muncul di tengah-tengah realitas hidupnya. Kan itu noaing. Tong debata dia, nasokoni. Kita nahi naolongan. Somo dia pe bentuk manang rumang ni parnguluota, AHP ulaota, AHP latar belakangta. Tugas pokok kita adalah mamaritahon, mangulahon, uhum, dohot, hati goran. Mangulahon, uhum, dohot, hati goran. Hatani debata macetak kasdo tabereng di Turpukon. Bagaimana Tuhan menyuruh mengutus panuirang Jeremia. Asa dipodai ibana, asa ditegur ibana, Raja Jehuda Israel Selatan namar Goar Joahas anak ni si Josia lagi nuaranna si Sallum mulut tabereng jaya sepulusa ada di Turpukon si Sallum Goarna anak ni Raja Josia yang megah duduk di tahudul ibana di habangsa di si David, tetapi kehidupannya tidak mencerminkan keadilan dan kebenaran. Anido terpelihara hidup yang berselingkuh dengan Allah-Allah lain. Gabe mamele pakka naso sebaun, gabe mamele akka ngolu naso berkeadilan. Alani ido ditongos debatasi Jeremia mamicam asa mulak rajai mangulahon uhum dohot hasit tongan di debata. Marhite mengurupi akka kaum-kaum tertindas dan berkekurangan. Jala takas tabereng di ayat 41 ayat sia. Moloso diulah raja ini, maka akan terjadi penghancuran, akan terjadi hukuman. Maka sesungguhnya hukuman yang muncul, pembuangan yang muncul bukan karena kebencian Allah kepada umat itu, tapi karena ketidakadilan, ketidakbenaran kehidupan mereka di tengah-tengah kehidupan mereka itu sendiri. Odonan yang berengotang. Jadi bisa saja ngelup tahun terbuang ala di paranget taruh. Parange naso mangulahot uhum dot hati goran. Mula tataringoti uhum dot hasit tongan. Saya percaya
semua kita ingin diperlakukan dengan adil. Gudang dohita madokon kudus dohita di tonga-tongan ni uhum dohot hasil tongan. Masalahnya muncul mololomono rohatta marnida uhum dohot hasil tongan. Alaik maul dohita mangulahot uhum dohot hasil tongan. Banyak orang berkata bahwa dia sangat mencintai keadilan dan kebenaran, tapi sangat-sangat sulit dia untuk hidup sesuai dengan keadilan dan kebenaran itu. Itu dah. Adong do di sadahuta molo di dokkonon na fokus do ne to mangam di bani nang itu idanggu di basat tabi to di bo parang anak diraja do mulai na juli alai holar ro pandemi mengalir ma bansos mengalir ma BLT di woto amuro sude madok na fokus di bana alawa adok perbagianan adong nona somoni itu bahwa ternyata bisa saja kita menolak disebut sebagai orang yang miskin, tapi sudah menyangkut hal yang enak untuk diterima. Mari rame-rame menjadi orang miskin. Daido sarupa doi. Kita suka diperlakukan tidak apa? Kita membenci diri kita kalau kita diperlakukan tidak adil. Kita suka kita diperlakukan dengan adil, tapi susah kita untuk melakukan keadilan itu. Keadilan, kebenaran, uhum doa sintongan bukan tentang menerima sesuatu dak soal nama jalo sudah kaningon dak soal sarupa nau jalo do tok dam uhum doa tiga orang dak soal ni alai keadilan dan kebenaran berbicara tentang tidak boleh ada pemerasan, tidak boleh ada orang yang tidak menerima haknya, tidak boleh ada penindasan, tidak menumpahkan darah orang yang tidak bersalah. Itu nak kaningan di dokter diturunkan bahwa keadilan uhum doa sitongan adalah tentang bagaimana manusia itu mesti dikembalikan harta martabatnya sebagai manusia yang benar-benar manusia tanpa membeda-bedakannya. Saya merasa tidak adil. Saya merasa dunia ini tidak sesuai dengan uhum doa sitongan. Ratusan juta halak Indonesia perpogos meluna susah. Olan alani hasonangan ni akka jolma na korup. Olan alani hasonangan ni akka penguasa-penguasa yang serakah dan lalim. Olan alani kesenangan ni akka kaum-kaum kapitalisme yang mengeksploitasi seluruh kehidupan dari kita. Tohoro dengan ekonomi Indonesia yang menanjak. Kalau ekonomi ini sih, unang-unang 10 halak doi. Nah 100 juta naik itu dia. Bagaimana ada molo adong jolma mangan dan mulau-ulau di mana? Dohonok kuma adong na mulau-ulau. Ale dak dapotan mangan di mana? Kalau ada orang makan tanpa dia bekerja, maka saya pastikan ada orang yang bekerja dia kehilangan makanan. Odo nanang idaut tadi sih. Alan itu mulai ditaukan tabuana sama dia. Na pugus dilarang mersahid. Diorai do mersahid dah. Putung mersahid tamu kana pugus. Terhatok bo. So ngubat. Tak prioritas. Ani do. Abereng mah. Uhup pesongoni do. Mau sorong bekingan bisa saja kita selesai semua. Ani do. Hukum tumpul ke atas, tajam ke bawah. Mana sering terjadi? Jala gereja pun, kuria pun, orang Kristen pun mulai terlena dengan ketenangan hidup. Bahkan ada yang berselingkuh dengan para penindas. Wana main. Begitu banyak manusia berdoa. Martangi yang sudah jolmain wain. Tumatanis marsuara nagugo. Tude bata. Puasa masa somnon ali Tuhan di tengah-tengah ngolukon. Tu dia nama Allah. Ani dong mai. Alai sahira nama uhum di mata. Alas sepertinya bungkam. Tidak mau menjawab. Tohodoi. Oh tidak. Tahu. Maralus doi. Maralus doi hidupan namar hita jamita sadarion. Berek kita. Di ayat sada jelas di dokter. Lahu mau. Tua mau. Tu bagas ni raja si Juda. Jalah hatahum madisi hatau. Bahwa ternyata keadilan uhum do hasil tongan di debatan. Sianau do iho. Siak kamu, siak kita disuruh debatado. Tuhan, turun. Gereja-gereja jangan tinggal lagi dalam singgasana kenyamanannya. Turun. Gereja-gereja harus turun ke masyarakat. Gereja-gereja harus menyentuh orang sakit. Gereja-gereja harus menuntun orang-orang kembali ke dalam kebahagiaan hidup. Itu dah. Tuhan,
dan gereja harus berani untuk menyuarakan ketidakadilan di tengah-tengah negara ini. Unung mau ay marhite-hita do debata manuru pakatahon uhum do hasitongan. Kita naik naholongan uhum, keadilan dan kebenaran mesti ternyatakan di dalam dan melalui orang-orang yang mengklaim diri hamba Tuhan, anak-anak Tuhan. Odo spiritualitas partodion nasasitongna. Hidup banna hidup Paulus di 2 Korin tolu ayat tolu. Surat ni Kristus dohita. Kamu adalah surat Kristus yang ditulis oleh pelayanan kami. Ditulis bukan tinta, tetapi dengan roh dari Allah yang hidup. Bukan pada loh-loh batu, melainkan pada loh-loh daging, yaitu di dalam hati manusia. Kita do tongosani. Alani ido, idia adong barita nauli di Kristus. Ikon arong do barita uhum do hasit tongan di sini. Di mana ada Injil, di situ harus ada keadilan dan kebenaran. Molo masa doi daftar buang be itu. Daftar buang be. Bahasa ai bongok made bata matongani hita di tonga-tongani ngulu nama cai maulon. Alani suarahum ma'uhum doa sitongan. Mulai matok sedirita, mulai matok sejabutta, mulai matok sekeluargata, mulai masian hopar jabutta, mulai masian huriatta, mulai masian masyarakat, mulailah berpartisipasi untuk hidup dan melakukan hukum dan kebenaran Tuhan, keadilan dan kebenaran Tuhan, maka kita akan terhindar dari keterbuangan hidup. Salam sehat bagi kita semua. Ta jaga homma ta jamotton pakirimota jala posro hatta pamalumon ni debata ado hita pargogoan ni debata ado hita ay holong do rohana marnida hita. Amin. Moleate Tuhan di bagasan tikion marhiti hatam tu panurirang Jeremia hatam doi tuhami Tuhan asa mangulu kami di bagasan uhum do hati goran hasit tongami. Alani Tuhan pasu-pasu mahuriamon makanguluhoni pasu-pasu mahami makanguluhoni disaluta kangulunami sikanupari asa tarida pardua ni parsuruammu Tuhami marbarita nauli mamaritaon uhum dot hasip tongan margugo mahami Tuhan tarlumobi di panahiton di pakorhon ni pandemi COVID-19 sion Tuhan nami udang doakan amar sahid magale udang doakan tumatangis berduka merhabok ni roha alepos do roha nami dan sumurut to Tuhan siak kami perguguam rohami mangulaon uhum dot hasit tongan mi ale Tuhan homa masu riamon akapar hobasna parhobas partohonan dot naso partohona pe saluhuna le Tuhan nama kubasio marhiti akka naniulana sida di huriaon margogo manasida di bagasan uhum dot hasit tongan mi pasu-pasu nang akka pangulana go tinggi di huriaon ale Tuhan nami dohot mangaleon hamelumon di amanami pandita bajar nahor Tuhan nami pasu-pasu nasida di bagasan hagaleonna ale Tuhan postor hanami marhiti hajong-jongan di huriaon jongjong mauhum dot hati goran mi tar pasu-pasu ngulu namia di bagasanna tar pasu-pasu kang ngulu ni akka nahumaliangna alani hajong-jongan ni barita nauli nadong marhite huriaon ale Tuhan nami pasu-pasu mahatam nakutani hok kami gabe hamuluan nami mai marhite-hite Yesus Kristus martangya kami Tuhan. Amin. Tajalo mata ni Tuhan marede mahita buku di 240 ayat 1 2 los tapa sama pelihat di bagasan las ni rohan. Bye.
Tatangi akom mapeliata tua dopan di debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gicang hodo haroroan di saluhut seleo-leo na denggan dot na sauliba sana mauli utus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasyak kami pelianon. Pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga di Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam utadhami godang di seleo-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami dari Banua Gicang saya pinarbadia mabuarmu, saya Roma harajaon, saya saut malomoni roham di Banu Tongon sama dari Banua Gicang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami sama panisa nami, idosa nidongan namar dosa Tuhan. Unak kami togiho tu pangucunan, balua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasorhon madamena tutoddim. Horas jala selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Salam sehat Tuhan Yesus ma masuk-masuk kita. Amin.